Salbrum no hasteo yang yakheyang nukhongni hamjak gubuni chalabai jasmaisawai khari thangmani koktoma manui tongo tokma toima se salbaro fia hikte saiganang chala khari thanglai thakliya sathai kalayo abo hai patemung eba bemarok chini dofao belai shranglai engmani nukjak tongo khur sathai kalayo lai thangnai 25 December salmariwo Pramod Deborma mungoi bihik busano khibiwai gubuni burina talangai khari thangkha koktomani bisingtui saimankha Pramod Deborma Kamalpur bukhasteni pondowa kamini 2017 bishuo khwai hangkorni Emisha Deborma bai nukhung khalayo yagulo nukhungo khoroksa charaibo ongkha phia yagulo Bangalore hasteo samung khlaina hni thangmani nogo kifili sophailiya yagulo bihik Emishani thaniwo kokduk sopphaiwi saimankha busai Pramod Deborma bini staff rokni rang talangai bo kharai thangkha ani rangsung chen rokbo an mathia rokbo jotono phalpai kya mane oburinya darre amole saimia ani rangsung chen rok ani mathia rok jotono phalka agi nok rokbo banui gila no bu tei drugs rokbo chao porole saimia tapono bini khukti kai samani bo bisram gonjani hin chauta oburinya bo kisi saimano mane Bangalore obbo baino tongo honaita mane aron boro rok kol khai sono sawong kai janga apro kai mane bisus khaya ngoi tongota kai nogo phaike ko bate ngoi tongota koktoma teibo saimankha salbrum no Pramod bini bihik Emisha Deborma no buto khlaiwi orai pore khlai mani abosimiya bihikni bebag rangsa grisak phaloibo rohorkha paithago Pramod Deborma no rutuknani bagai Kamalpurni selema PSO missing diary-bo khlaikha tabuk bihik Emisha Deborma ni koimo hasteni joto lukurogno je thayo Pramod Deborma no nugui tongkhe kokdugo kurungui shahor jadi khanai kokduk 9366253744 Bureau Report Kokhara